Tuhan tiki manogoton roahu tujolom tangihon matangi akon urupiau tong-tong. Horas manigita sa lubot na. Parsiajaran manogot hari Jumahat 10 Maret 2020. Hasianganon di topa di bata gabi halalas ni roha diau. Di hatabatakon parhubas ni dalian natulu advensia buku ugamo na magsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Psalmen 22 ayat 5. Ainung nga di palas hor hakwali Jehovah marhite-hite akka pabaynamu marulupulup doa umida akka jadi-jadian ni tangamu. Di bagasan hinauli ni akka jadi-jadian na di hasyanganon boy do parsejaramu taringot tu habisuhon ni debata gumodangan sian parbinotoan ni akka parsiajar namalo. Di atas ni bunga pasur debata nunga manuraton parsiajar diho tersurat di bagasan hata na hola boy di jaharoham moloho marsiajar maninggalhon akka pangajaron taringot tu naso maka porsiai maka perluhot diri nang hasusan na maligay. Buasa ibana nunga mangalihot tuho akka pidong na marmilmil nang bunga na labok ang goso ala ni holong na maruhaluhal siyan roha ni ama na manorangi jala palason roham dingolum. Sa luhut na di haporluhon dingolum naikon gabi napunam nang pe dang dohot akka bunga nang akapidong alay di bata dada sobu laho mangalihon ahana gabi manggohing ulum samping. Iba na nung nga manggohi tanoon marhite halugo na mangulus dohot langit marhite panatapan na uli laho mabaritahon taringot tu pikiran na gok holong tuho. Hinauli ni nasa jadi-jadiani ima sada na mamasarhon sinodang siyan hamulyaon na sumurong. Moloy bana nunga mangusehon hinadinggan naso hasuhatan nasongoni tu akka na tinoppa di hasyangani bahen hasonangan jadalas ni roham tong dopeho ganggu ia ibana na ikon mangalihot tuho sudi pasu-pasu na hinarik kotamu khotbah di atas bukit halaman 100 sia doot 110. Songoni masahan ni persejarah di kita manogoton. Say di pasu-pasu Tuhan mahita sadarion di nama ngaradi tu hari Sabat naudi. Horas. Akana mangoloiho dapota tuado ay ramo tamudo tong na makaposiho. Mauliate matuhan di hatam na badiyay nong hubigi hami di bagasan manuguton. Palopok ko may itu bagasan rohanami ganuk parsada-sada. Jala upasat tami ma diri nami tuho ali Tuhan di bagasan sedarion. Iring-iring jala tubuh-tubuh hami, ramote hami. Sesay manang dosa nami ali Tuhan, mariti Jesus nang mati humukop kami. Amen.